Sentaos cerca del fuego, donde el tiempo se detiene. Esta noche os contaré algo que no todos se atreven a recordar. Una historia que vive en los susurros del monte y en el aullido del viento. Cerrad los ojos, pero no del todo, pues lo invisible deambula todavía entre nosotros. Escuchad con atención. Sentaos cerca, más cerca. Escuchad cómo cruje la leña. Es el mismo sonido que oyeron nuestros ancestros hace 1000 lunas. Hace mucho, cuando la tierra aún hablaba y el hombre entendía su lengua, se creía que cada ser nacía con un espíritu reflejo, un doble invisible, salvaje. El jaguar, el coyote, la lechuza, la serpiente. Ellos no eran solo animales, eran guardianes, guías, sombras vivas. Ese vínculo era sagrado, pero no todos podían verlo, y mucho menos fundirse con él. Los que sí lo hacían eran llamados nahuales, hombres y mujeres que caminaban entre el sueño y la carne, entre el espíritu y el hueso. Cuando dormían, su cuerpo temblaba. Cuando despertaban, algo dentro de ellos ya no era del todo humano. En los pueblos antiguos no se hablaba de nahuales con voz alta. Se susurraban, se temían. Algunos decían que eran protectores, otros que eran maldición. Si su corazón era puro, defendían la aldea. Si no lo era, la convertían en presa. Los sabios de los tiempos antiguos, toltecas, zapotecas, mayas, decían que el alma del nahual viajaba con el sol por el inframundo y que cada eclipse era el reflejo de una lucha entre su forma humana y su lado animal. Los conquistadores temblaron al oír sus relatos. Llamaron brujos a quienes solo eran herederos de una promesa más antigua que la cruz. Quemaron códices, silenciaron nombres, pero los montes nunca olvidan. Y en noches como esta, si uno escucha con cuidado, aún puede oír pasos que no son de hombre ni de bestia. Dejadme que os cuente una historia que pasó hace ya muchos, muchos años. En una aldea escondida entre los pliegues de la sierra, donde las nubes bajan a beber de los pozos y el musgo cubre las piedras como piel, vivía un hombre solo. Se llamaba Sekel. No tenía esposa, ni hijos, ni amigos. Su choza olía a humo viejo, a resina y a hojas secas. Nunca se le veía en el mercado ni en las fiestas patronales, pero en la noche su presencia se sentía. El perro más bravo agachaba el lomo si él pasaba. Se decía que era un nahual, aunque nadie lo nombraba así de frente. Hablar de nahuales atrae al nahual, decían, y nadie quería ser seguido. Pero el muchacho Toño era distinto. No creía en nada de eso. Tenía la cabeza llena de libros y la lengua afilada por la burla. Decía que los nahuales eran cuentos para mantener a los niños en casa. Una tarde, mientras Toño caminaba por el sendero que llevaba a la sierra, se encontró con el anciano del pueblo. El hombre tenía ojos profundos y arrugas que contaban historias de 1000 lunas. No te burles de lo que no entiendes, niño, dijo el anciano con voz pausada. Los nahuales no son leyendas para dormir, son guardianes y sombras, y algunos están más cerca de ti de lo que imaginas. Toño rió y siguió su camino, ignorando la advertencia. Una noche, al volver del campo, Toño
oyó algo, un rumor grave, húmedo, como si alguien arrastrara las zarpas por entre las hojas. Siguió el sonido, no por valor, sino por orgullo. Quería burlarse de sus miedos, reírse al día siguiente. Pero el monte no se ríe. Entre los árboles encontró huellas grandes, deformes, como si un animal gigante caminara cojeando. Una de las patas parecía torcerse hacia adentro. Y lo más extraño, las pisadas desaparecían y reaparecían como si quien las dejaba flotara. Siguió esas huellas hasta un claro. Allí, frente a una fogata encendida sin nadie alrededor, lo vio. El jaguar. Su pelaje era oscuro como el carbón, pero no brillaba como el de un felino. Absorbía la luz. Y sus ojos no eran de animal. Lo miraban como un hombre cansado, como un abuelo que ya ha visto demasiadas cosas. Toño se quedó inmóvil. El viento se detuvo. Las llamas se agacharon. El tiempo pareció doblarse. Entonces el jaguar habló. Su voz era rasposa, como ramas secas al quebrarse. ¿Por qué me sigues, muchacho? Este no es tu sendero. Lo que verás no se cuenta con palabras. Se hereda como el silencio, como la sombra. Tzekel continuó. Llevo en mi sangre el pacto de los ancestros. La noche es mi hogar y el jaguar mi sombra. Ser nahual es vivir en dos mundos, pero también cargar cadenas invisibles. El silencio se apoderó del claro, roto solo por el crepitar del fuego y el latido acelerado de Toño. La bestia dio un paso hacia atrás y empezó a cambiar. No como en las películas, no con magia brillante. Cambió como cambia el viento, despacio, invisible, inevitable. Su espina crujió, su piel se desgarró, los huesos se alargaron, se quebraron, se recombinaron. De pronto, frente a Toño, estaba Tzekel. Toño estaba cubierto en sudor, jadeando, con la mirada descompuesta. Tzekel no sonrió, solo lo miró y le habló como si le hablara a un espejo. Tú también tienes algo dentro. Lo he visto. No me sigas más, o despertarás lo que no podrás volver a dormir. Toño quiso huir, pero no pudo. Tzekel siguió hablando. Crees que esto es poder, pero es peso. El jaguar no se deja domar. Exige noches sin sueño, hambre de soledad, miedo del espejo. Ser nahual no es elección, es condena. Toño bajó la mirada y cuando la alzó de nuevo, el claro estaba vacío. Solo quedaban las brasas, el humo y un susurro entre los árboles. No todos los hombres son hombres y no todos los hombres quieren serlo. Desde aquella noche, Toño dejó de hablar de nahuales, pero a veces, bajo la luna llena, se le ve caminar hacia el monte, con los ojos brillando más de lo que deberían, y con su sombra caminando unos pasos detrás de él. El tiempo avanza, pero el bosque no olvida. Aún guarda secretos. Aún recuerda a los que van más allá de su umbral. Muchas lunas después del pequeño Toño, en una aldea oculta entre montañas de Chiapas, un joven llamado César quiso capturar la noche con la cámara de su móvil. Apuntó al camino de piedras que serpentea hacia el monte, buscando grabar las ruinas antiguas que se dicen
protegen los espíritus, dejó la cámara encendida y se adentró en la oscuridad. De pronto, un susurro quebró el silencio. Una voz que parecía venir de entre la tierra y el viento, llamando su nombre. César, César. El corazón le gritó que huyera, pero sus pies quedaron clavados. Sintió que aquella presencia no era enemiga, sino un guardián de secretos demasiado viejos para el mundo moderno. Cuando volvió a la aldea, pálido y tembloroso, un anciano de mirada profunda le recibió en silencio. Tras escuchar su relato, le dijo: no viste fuego, hijo, sino llama viva. No viste sombra, sino la guardia eterna. Toño, el nahual que una vez fue joven y valiente, sigue cuidando estas tierras. No temas su sombra. Es el lobo que protege al cordero en la noche. Desde aquella noche, César lleva colgado un colgante de hueso, regalo del anciano, y camina con la certeza de que en las noches de luna llena no está solo, que una sombra jaguar lo sigue, protegiéndolo en silencio, recordándole que en este mundo los antiguos pactos aún viven. Escuchad ahora mi susurro, no el del jaguar, sino el de vuestro propio ser. Sentados junto a esta hoguera, recordamos que los nahuales no son solo sombras o animales, son los guardianes del alma humana, los ecos de la naturaleza dentro de nuestro ser. En cada uno de nosotros habita una sombra, una chispa de lo salvaje, de lo desconocido. Los nahuales nos enseñan que abrazar esa sombra no es caer en oscuridad, sino encontrar el equilibrio. Son los puentes invisibles entre el hombre y la tierra, entre el espíritu y la carne. Cuando dejamos de temer a la sombra, comenzamos a comprender el misterio de la vida y la muerte, de la luz y la noche, porque al final todos caminamos con un nahual dentro, velando en silencio, esperando que algún día sepamos verlo y honrarlo. ¿Qué pasa si os abrazáis a la sombra con ternura? Si miráis esa parte perdida y vital y la aceptáis. Los antiguos decían que quien camina en dos mundos halla su poder verdadero. ¿Estás dispuesto a mirarte al espejo de la noche? ¿A caminar junto a tu propia sombra? Este fuego ya se apaga, pero la historia arde aún dentro de vosotros. Volved a los sueños con cuidado, que la luna cuide vuestro camino y que el jaguar no os olvide. Hasta la próxima hoguera, amigos. Nos volveremos a encontrar aquí, junto al fuego eterno,